Ivako lokuqala. Yes, mhlekazi ndiyakuva kwelicala. Alright, Nkosi kakhulu ke ndiyanamkela ngosuku lanamhlanje ndiqale kuwe ke mhlekazi ndikunika ithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukani FM seluzichaza nje ngokupheleleyo. Ku-DJ Abza kunye nabaphulaphuli bevukani FM ndiyazibulisela ndingulwanda kawote. Mna ndingulwanda kawote ndiphuma phaa kumzi iChrist the King. iChrist the King ke elapha eQueenstown. Ndingu-assistant director phaya. Okay, Nkosi kakhulu Mr. Richmond, you can take your time and greet our listeners and briefly introduce yourself. Thank you, DJ Abza. Yeah, I'm Richmond Amo, the principal of Christ the King, Queenstown. Greetings to all the audience. Okay, Nkosi kakhulu ke Mr. Lwanda nje qabaqaba khasinike imbali ngesikolo. Nkosi DJ Abza kunye nabaphulaphuli. iChrist the King isisikolo esinembali tyebe kakhulu. Siqale phaa ngo-1995. Siqala eWhittley C. Siqala isisikolwana nje esincinci esiqala phaa kwikrish eyayibizwa ngoko okokuba yayingeyoChrist the King ngoko ukuqala kwayo. Yaqala nje iKidyo isikolwana nje sabantwana abancinci. Siqalwa ke ngudirector uAunty Lydia. Unyukile ke ezama okoba noko esi sikolo sikhule. Wasikhulisa ke sithe kanti phaya exesheni latshintsha igama laso yaba yiChrist the King kwaphaya eWhittley C. Ngenxa ke yokoba abaphulaphuli kwakunye nabazali bebone isakhono basithemba esi sikolo sakhula sabheka kumzi waseQueenstown apho eQueenstown khona izi-headquarters okwangoku. Sinazo ke nee-branches ezininzi. eWhittley C yashiyeka ikhona ibranch apho. eAlice sine-branch apho iChrist the King. Sikwakunye nayo iAlwal North ikhona ibranch yaseChrist the King yaseAlwal North. Ikhona ibranch eLinge yenye ke yee-branches eziqhuba kakuhle kakhulu. Sithenjiwe ke esi sikolo ngokokuba sine-values ze-Christianity. Abantwana bakhona noko baphuma beqeqeshekile, bechubekile engqondweni kwaye besazi okokuba ukhona umdali obagadileyo ngalo lonke ixesha. Ndiyayiqonda ke loo nto leyo into yoba yeyona nto ibalasele kakhulu ngoba ke abantwana bafumana isakhono sokukhula bemazi umntu besazi okokuba bamhloniphe nakangangoko. Yi-private school ke lena sithetha ngayo. Sisikolo ekukhulishwayo kakhulu kuso. Uyawuva ke noprincipal emane ekhumsha phaya ixesha elininzi. Siyabulela kakhulu. Okay, Nkosi kakhulu Mr. Lwanda. Sivile ke into kokuba niza kube ni-hosta ke i-spelling bee competition. Principal ke, what motivated Christ the King College to host the spelling bee competition? Thank you, DJ Abza. Actually, as a principal, I discovered that there's a problem in terms of the literacy skills of the learners. Henceforth, the idea was actually conceptualized that why don't we make this program a huge one to motivate other schools around Queenstown to participate in spelling bee, which boost the learners' confidence, to boost their teamwork spirit, and also to increase their capacity in terms of literacy in the area of reading, writing, and speaking. So this idea is what helped us to be able to say that let us come with this program, let's make it big, invite sponsors and other people to come and partner with us so that we're able to promote literacy. Secondly, also, in South Africa, it is something like it's a National Literacy Day, which is on our calendar as educationals. So we have to also to implement that policy in our schools. So I took upon myself to discuss with the management, and I said that let us make this big as a competition to motivate the learners and also to bring the community on board to support this idea. Okay. Okay, so will this be the first year to host this competition, or how does this event fit into the broader educational goals of the school?
As I earlier indicated, actually we used to do it, but not on such a scale. So this year we decided that why don't we go out so that we can make this thing become public so that everybody will see that it is important to promote literacy. So that's the reason why this year we want to make it public so that the rest of even other schools can also emulate this, because we also went to the department and then we tried to collaborate with them to help us to promote this idea of spelling bee, because normally we do it normally on a small scale whereby individual schools are the ones that normally host those things, but now we are trying to do it publicly to conscientize all schools to participate in spelling bee, promoting literacy, which is one of the policies of the department. Mr. Londa, khasixelele ngeza lo nyaka ziza kubanjwa nini, ithini venue? Le program ke izawuqala ngoLwesihlanu, ityebile iteketeke yona. Sizawuqala ekuseni ke ngoLwesihlanu, siparade kwalapha edolophini, sizawube sisenza i-majorants okuya kula venue sizabe sikuyo phaya eApostle Church. Pha kwela cala noko ke ulaza venkile zaziwayo, ndingazozibiza ngagama. Uyangena kodwa apha apha eSandringham uyifumana khona ke le venue. Sizawube ke sihamba nabantwana beparada, sikhokelwe ke nangamagosa ezendlela ukuyofika phaya kula venue. Ufika kwethu ke kula venue sineprogram phana eqalayo ngentsimbi yesibhozo. Le program ke izawube ibandakanya kwakunye nabantu esibambisene nabo abesebe le education bazawube bekhona. Umuntu ozawube ekhona isithethi sethu sembeko Salomini sizawube siphuma phaa kwa-education. Sizawube ke nalapho phakathi kwezi programs zethu sinazo, sizawube sinabo abantwana baselinge from eChrist the King abazawusincedisa ngee-items. Zintle kakhulu ke, zimnandi ii-items zabo, ngabantwana abaphilileyo, abafreshi. Sizawuva ke kubo nokuba nje sicinga fanuba bona mhlawumbi abekho lapha edolophini, kodwa izinto abazawuzenza phana zizinto eziphucuke kakhulu esinothi nathi sibe khona into esiyifundayo nobulapha edolophini. Yinto ke leyo esiqonda uba sizawunigcina phaya abazali abazawube bekhona eChrist the King kwakunye nee-listeners zalapha eVukani FM. Sizawube siniphathele ke uncuthu umazangwa lezo zinto zityebileyo khona ukuze siyazi into yokuba ezi interhouses zizo ezizawuthi xa zisele ziphumelele zibe kanti ziyahamba zigqithela kumanqwanqwa aphezulu ayokwazi ukhompyutha kwakunye nezinye izikolo. Yiyo loo nto ke sinicela ukuba nifike phana nize ngobuninzi benu. Ikwayiyo ke ne-Mother's Day olwaa suku, siyabakhumbula oomama. Sawuba sinayo ke nento esinobenzela yona noko ukuthi we acknowledge oomama abazabe bephaya. Okay, bakale ngathi izaba yimini enhle kakhulu le, and surely ke abekhona amalungiselelo enziweyo. Mr. Richmond, what steps were taken to prepare students for this year's spelling bee, and tell us, how do you select words and judges for the competition? Thank you, JJ. Actually, what we did was that we have houses in our school, of which we have got house mistress and house masters. Their duty is to prepare their houses and also select the participant. So we gave them the criteria, and then also the words. What we did is that we collaborated with that of the library of Queenstown Community, of which they are the ones who came up with the words and also designed the rules of the spelling bee, because we also went to them to discuss with them that we want to promote the spelling bee program, of which is part of the education program, of which the national policy also talk about it. So what we did was that they are the ones I asked them to come and assist us to develop the words and also to give us the rules so that we can take the teachers of which they represent their houses to also to help the kids to familiarize themselves with the words, and that is what we did. Yeah. Okay, Mr. Londa ke siyaqukumbela kodwa ke kasichazele nje usichayisele futhi akhona amaqithi afunyanwayo, and uhlaba ikhwelo ke kubantu ofuna beze ngalamini. Enkosi DJ Abza. Amaqithiqithi enyanisweni makhona. Makhona kakhulu, zikhona i-prizes esizawube sizikhupha phaya
for i-winners zethu zizawufumana ke zihambe nazo ezo zinto ezo zizifumanayo. Sixhasiwe ke ngakumbi, ndiyabulela kubaxhasi bethu abathe basizama noko. Nangento etyiwayo ke ikhona into ezawufumaneka, zikhona nezithengiswayo izimuncumuncu abantu abanothi bazifumane. IChrist the King ke uyawukhumbula sisikolo esi esinembali, sisikolo esi esithenjiweyo yaye sibalasele. Sikhe safumana ke kwakhona kwalapha kwisibane sekethe zikhona ii-awards ebezikhe zabanjwa apha ekuqaleni konyaka, ziye safumana ke imbasa apho ngenxa yoba nootishala baphumelela phambili ekuhlohleni. So esi sikolo esi siyacela okokuba yiza uzozibonela umntwana wakho esenza izinto zemimangaliso, yaye ezo zinto zizo ezizakukhwankqisa, ezizawubangela okoba ngalo lonke ixesha umane usithi gqolo uvela phaya ufaka abantwana khona ukuze bazofumana zonke ezi zinto zizimfundiso eziphucukileyo, imfundiso ezinqwenelwa ngumzali wonke kumntana wakhe. Sondela ke ngale mini uSpelling Bee yeyona item phana ezawube incumisa kakhulu, ngoba ke akhona amagama nami endiqonda into yokuba andinawukwazi ukuwapela, kodwa aba bantwana bona baqeqeshiwe bakwazi okoba bame esidlangalaleni bachaze amagama amaninzi. Uzawuzivela ke inikeze umdla kakhulu, nawe mntu uthi ufundile uzawukwazi uphinde ufunde phaa ngalaa mini khona ukuze uyithembe i-education ephuma phaa eChrist the King. Principal, your last words? Okay. Actually, what we are trying to say is that we are canvassing for parents to come and participate with us in this program. We are telling all the community of Queenstown to come to 12 Apostles Church to come and witness this wonderful performance that will be displayed by these wonderful kids. We are also doing this program with the Queenstown Community Library, which they will be there also to support us with the Department of Education. Also, they'll be there. So we are calling all the community to come and also join with us, to learn with us, and also to participate with us. Okay. Nkosi kakhulu ke Mr. Richmond and Mr. Lwanda, we appreciate your time. Siyabulela kakhulu, nihambe kakuhle. Thank you, siyabulela Thank you. kakhulu. Sawudibana khona ke nge-9th sidibana phaa ecaweni i-Apostle 12. Then siyawubonana khona namaqithiqithi ke uzawafumana mahle kakhulu. Enkosi. Alright, nkosi kakhulu mphulaphuli besincokola ke no principal we Christ the King College hamba ke no Mr. Lwanda yena assistant director ke kwakwesi sikolo ke bazahosta ke spelling bee competition bachilo ke into bakhe ndawuni nini nezinto nozifumana nezinto ozawuthi ke uzifunde mphulaphuli xasele uphasi. Yabulela imizuzu yakho ke i-12 phambi kwentsimbi ka-5 o'clock. Khumbuleke sawukhangela ke nje ingoma xa sibuya mphulaphuli Chuncembe ungena kula topic yethu elight nazi intengiso. Le ntengiso ilandelayo zizimvo